mana na indo mwanchi umurigere ribone kero chiaragire Chinsa Isato chabona magoroba kero koro kwegena kwane buna nogendrete kwego kya kubwatie mirubiri yonse getaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii ko kwarigania SMS ya Amayia hiriongo manyenara yaya na kwarigania iri asenchira ere yobwekiranu kwena ritanganike imati gataranyore gatiari kwarigania tie asenchira ere yobwenge. We are in talks with our development partner to install solar energies plants in public facilities. Umugavana we county ya Kisii simbarati goteba mbachikobeka chisora se chinyagetari chionsi eri gororo byobokoreri. Takwimu za county zinaonyesha kwamba HIV prevalence ya Kisii County iko katika hali ya 4.6%. County ya Kisii gwekekerengo kya 4.5 nemo yebinyinyi benyamoreo chinga ke wizara y'obukene gendrete kobeka emeroberio yo kurwa bokoreri obuya. Bono gaiganeri igoma ekiro ntobwatie tochandege toigorere chiro na intwe tokoro bonchoreria no gosaba kwa bonchoreria korwa se chiro yerigoma. Ayo manaenda mango mwancho muligere rikaranso ikengo manyubuna na kwarigana asenchira ere yobwekirano kerango kwenyere na bako gendera gotonyora sense mere ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News na bogo tweet wetra @Ndizi TV News asense mere ya Twitter we go as a website ya itoni gora tonyora wetra www.ndizitv.or.ke eri togendere go sanga mankeri tariane Evelyn Osero toko bwatrana nere Joshua Utakorwa sense mo yebi manyererio ko kwarigana tuchake korwa se ya Kisii awase ritkolia rero ryarengeri tukoli nene ryoko inyora ebinyinyi benyamoreo ase ababwatani korwa se sector au baba gosangirekana ase getiye chigosori Kenya Trago Green na ko eribnenchire mo yoko inyora nabo igokorwa bosemya utyase abantu bali ababwate ebinyinyi benyamoreo mugeni wesko ni garengo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati oyoruo gosegeta go cyasa abantu wesoke na korengwa nabo igokwerenda korwa se okonyora ebinyinyi ebyo chinga Chio muskarati nigo boigo abaga koria gagosera ukwanira igoro yechira cyamagendero ayobara chiko ikirania buna aba gosibuna baraibe serikali ye county ya Kisii ase amatukari bosyo abantu babintu kinyagitari ma testima nkonyorole teyo lakini twaigwananire n'abantu baitu batayito gotokonya tororo sento beke chisola ase kinyagitari echo na inwe mo babaskali bantu baimoka bachikoyiba chisola na lya abantu bararwari uno hayambo tuko mo wanja boyo on environment we are decommissioning Nyamira dam site that has been an ASO to create a beautiful people's park for recreation. In water service we are working tirelessly to position the Gusii water and sanitation company as a prime water service provider in the region. We recently received 250 million for water reticulation in the periphery of the urban areas. For our brothers border sector, we have embarked on a registration of a saving and credit cooperative society tailored for their unclear need. So far, over 2 months ago, I inherited a county with a high wage bill, huge vending bills, and remitted structurally deductions about 300 million. Chinga kecho nigo abobisa be sector yobochenu korwa serikali ya county ya Kisii baineke buna mbagendrete kobeke meroberio yoko eneke abuna abantu bamenyete nebinyinyi benyamoreo babere bagokonyeka nabo igokorwa obokoreri obuya bwo korwa bosemya gucyasa abantu anene abasbati bebwatraneti gore chinchira cyo wetanga nonya nabo nigo baineke buna county ya Kisii nigo ebwatekerengo kia 4.5 nemo igoro yemya ase abantu bali bambukeriwe ebinyinyi benyamoreo agwase umubaro wa Bati ora sekerengo kegoro mono. Ninaitwa Florence Ogero and County AIDS STI Coordinator Kisii County. Ninataka kuwakaribisha wote katika hafla hii ya kusherekea siku ya ukimwi ulimwenguni tukiwa katika uwanja wa Nyantrago Stadium katika eneo la bunge la Nyaribari Chache. Kusema kweli kama vile tumepata habari ama takwimu za county zinaonyesha kwamba
hali ya virusi HIV prevalence ya Kisii County iko katika hali ya 4.6%, lakini inaonyesha kuwa wanawake wameathiriwa zaidi kuliko wanaume. Wanawake prevalence ikiwa katika 5.8 na wanaume wakiwa katika 3.5%. Na kwa jumla mikakati iko sambamba, tunaendelea kupambana na hali tukiwa kama Wizara ya Afya tukipatiana our services kutokea hali ya kupima, kushughulikia wamama wajawazito, wale ambao wako na virusi vya ukimwi pia wanapata matibabu yao. Yes, kwa hivyo leo, siku ya leo washikadau wengi wamekaribishwa katika huu uwanja na tunasherehekea tukiadhimisha miaka 41 tangu kisa cha kwanza cha ukimwi kuonekana hapa Kenya. Na korwa se kaunti ya Nyamira na barabuti batigiri magega agwase abarai kubwatirana n'abananchi besokia ase geti kya Uru Gardens eriyo koinyora ritukeriga okwana chinga kechyo omo ogosomo waziri bwobochenu ase kaunti ya Nyamira Dr. Umbati kubwatirana nomo first lady we kaunti ya Nyamira Emily Nyaribo nigo bakwanera mbitambukero gose busari we chingencho au na amaritage ngyasaba n'abanyaruka nabo igo ogosariwa kwa bana banyaruka ekibatana na kianene geko abangi babo konyore binyinyi byenyamureo muri kitukora se kaunti ya Nyamira job manki na manki ekero ensengima yenyura litukoli nene lyenyamureo imeye kaunti ya Nyamira nigo abamenyi banyura litukeli asegeti kya Uhuru Gardens gegotoka asomochi onyamira abantu bamito tigakereno nierare gasara kyaje ekyagerese twigire chingo wenda omojega oikiranwa no first lady bo mugavana Emily Nyaribo omuwaziri bo bochenu Dr. Timothy Ombati nabarai bande ekerenga ekenene kyo mwaka oyo nogokora akomenteka kwa bali bakombokeli go borero bwenyamoreo amalito agenkyo nechisegi chegenka ase omono bwekenyamorero and the triple threat. At least 4 new infections every hour. And most of these, about 52% of the infections occurred among adolescents and young adults between 15 to 29 years. Omo first lady we kaunti Nyamira Emily Nyaribo nasaba bamenyi be kaunti Nyamira gwetanga kurwa samangana akwirira ogokina gwekerengo kyenyamorero inga abagaka banene bachakire kubwata abana baito ikinegento tutaligo chuancha tigakere naendekere korurero nakogenderera abana abaiseke tigata kogenda kuri ye sponsor tigata kogenda kuri yo monta kogorere yange ingi yake kobweri mama omina kogorerete yange eri ya obwate ebinto birimo bwate se inombi saine. Omwaziri bobochenu ase kaunti Nyamira Dr. Timothy Ombati nagikelia ogokina gwekerengo kya abana bagotigonkigwa asasa bamasikaniko ba aroro ase abana barabake shemo dio bagusintu warengeyo. So I am calling upon Abasacha Nyamira and we are asking you to kindly man up and be men enough to leave our young girls out of this. Omokonyi wo County Commissioner Florence Obunga nate babunense moyo borendi nechikuirera egetambokerio egetindi ase bali bakunereria abana n'abasubati oboene bwabo. So we are appealing to the public that let us report such cases as they happen to the authorities so that we can take action against the culprits. Kuruasi County Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi.
Biamono murikeito job mangi ase oroboti ururikiranu koru ase county ya Nyamira kero tugarita ase county yonigo enyagetari ya All Souls Nursing Home eyo gotoka ase wodi ya Kimera ebunge ya Kitutu Masaba na barabo baba wesokia na koru oboseme uchi asa abantu bamenyete nebinyinyi byenyamoreo ase chinga kiechboigo baba wikirana ase chiro ya Kimera na gokora obochenu aso kwabusa na boigo kobwatoka emepira iyo bwanchani gochi ase abamenyi be Chinsa emecho Keito Mildred Momanyi na bwati oroboti oru na utwariganira senchira ya bene. Etariki eyemo yakira umuchenyi o 12 kero mwaka Kenya amone nsengima nigo ekonyora litukolie binyinyi byenyamoreo gose World AIDS Day ase egekole getangani kianegetiwe omwaka bweriweyemo chimya kianda 54 ase ekiombe kya United Nations kiabegete etariki yemo omuchenyo December konyora litukeli imeye ward ya Kimera ase bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo abanyagitali kurwenya gitali ya All Souls besokia na gochengera litukelio asenchera yo kwabusa echiro ya Kimera amona gokora screening na boigo asebarwa obosemi bogwetanga kurwa sebinyinye byo pero ne litukolia World International HIV Days ona twara tosoka isiko toimize a community toimize abasae abagaka na abana igoro yo oborero bw'enyamoreo togopima no monta amaisomanya koiko monta ba screen gosolingoliwe omanya komanya gosana bokugate abamenyi benseme yo nigo bagokera egetambo kerekyo Kenya gitali yo ase boigo baganya abantu gwesokia sobonge likumanya ebirengo byabo bya HIV jone ndunda nda kwande gore vijana bya Kimera chirede ja Kimera to be safe accident chiro ago kiremona se hospitali ya All Souls ya chire gotokolero bosavi ga Kimera Gonko imisa abantu ba Kimera bonsi pina bande bonsi balisiko baiche bapimwe alafu tolende obochenu na kuerenda ase mibere yaito asoburuire bwenyamoreo ase chinga kiecho nigo oyomo bwabateneri benya gitali eyo arwa obosemi go chiase abananchi ne chinchira ao cyo wetanga kurwa ase oburuire obwo bwenyamoreo ukimunero ororo lakini amaliogo naro aranyale kokonya abantu bagenderere kogenderera obugima bwabo nonye babwatu borwaire obo yani mbobo ekere bakuigwa omonto abwatu borwaire obo bobe banyara gotama omonto na amachi tako oyo mwabo none gekombe abamwabo bamutama kwanyora omonto agokubweka amaliogo naro amatuka yara maya abari waire tokorana abange mono goitania 52 ase rituko rie chuma nabo igongo twara tole kliniki kya abantu abanene barware to borwaire wesukali abandi barware to borwaire bwa manyinga gwaka mono yani blood pressure ngocha bali abambali bakorwe ward yakere barule ward umunyagitali yo bachi wiki bere goseyemo bacha na ndi kolingoli gunga amaliogo baetu nabakonyete aigango pimatole abantu babwato borwaire bwa ukimu yani oborwaire obo igamoroche twali gotangasira rero bogocha sengencho ya obogimo obo bebweito esogota ogoterenda ekere tokorosio bwanchani ntuna mwanya bantu kobono togochengera litukolia nyamoreo ensengima nigo bono abanyagitali kurwa senyagitali ya All Souls besokirie na kugania abamenyi benseme yiga wesokia elikolingoligwa na kumanya ebirengo byabo nabo igo asebaganiria abantu kwerenda kurwetanga kurwa sebinyinye biga ngingo ripota ya egetaseni kya Ndizi TV kurwa gaiga ewadi ya Kimera imeye county ya Nyamira elietaliane Mildred Momanyi Miyamano Keito Mildred Momanyi ase oroboti ururikiranu mancho muri bono nigetgarete bunaye umurigereria kwene kya bunankwerendore nabo igoko bwatie bitambukiro byonse biri bibwenerete iri wetanga kurwase okonyora ebinyinyi byenyamoreo nabaria baikire konyora ebinyinyi ebyo nigo bagenderete gosemiwa tubabasa gukwomoyo korende kogendera konyora mariogo iri bagenderere bya ase amatukari bosyo togotigana nayo nigo mariogo agenderete kwenanwa ase chinyagitari au unenchira yemo yogo kinia sekta yobo chenu na baigo kokonya abananchi konyora obokoreri borobya bobowenya muroberi yo ni goroberi gokorekana litkoria rero ase ebunke ya Nyaribari Masabane na senyagitari ya sub county ya Gesusu korende togetiko korekana ase keria omMC bwegodi ya Gesusu kubwatrana no omMC omasimba bateba buna nogo tairoberia boikeranu kobwose aso gotabwatrana nababusabande be sekta yobo chenu korwase ebunge yo Murigeito Frida Kerubo na roboti urwa senchira yo wime
Bune ntere moyo kweneki obokoreri obuya litukolia lero nigo ebunge ya Nyaribari masaba yaleterwa amaliogo asentunde ya kabere asenyagitari sub county ya Gesusu ogukwana no mo MCA o Gesusu Anthony Ongundi Kerage nigo aene kibuna amaliogo acha namake ero ngo twachira ase nyagitari to ye sub county nyagitari ya Gesusu kopokea amaliogo aretruwe Uruase county itenene mate irinda chego konya abantu baito asinge chinya kitali chito maliogo abodre bonega abantu mbiro bale last time ntu areta maliogo tokanya distributor sechi facility chito na ireta maliogo ase dispensary ya geteri ya kemo kama ya friends ke yani amone nyagitali ito ya Gisusuga Bono enenga kia kabere nene twanyorera maliogo sipoko round igacha make naende ntwambako nyora magosa make mono mwishimo minto Masimba ward Boigonigo aene kibuna enchira amaliogo aikirana ensemelia yabwate mochoko asinonyane delivery note etale ngororo itanga ntwabwate mochoko mya sana oyo omochoko yo tutanyoro chirero nakikiagera twatene ninga malioga yagachwe elinde tonyoro boronge tomanya maliogo na arenga goseke wango kengana naki aru siguga ari mate tomanya komanya na kia kogenda na tonyoro tino nyeti egendo bune delivery note tomanya na ki amaliogo na arenga aru mate nigo boigo aene kibuna nonyana batenenele korwa ase chinyagitari ao mbaikiraneti kuya amaliogo twatebo tigatulio boronge elinda maliogo aya tonyakobe litukolia Jumatatu ekera maliogo anda achire elinde bali batenete chi facility chi dispensary chito batokoro omo MCA we ward ya Masimba boss Mairura nigaene kibuna amagoso nale ngororo ikikiagera gotenenio kwena na kwa maliogo yo lakini twanyore na magoso naro make delivery note teyo abali bago pokea maliogo ya mbayo una chi admin chi nyagitari sindokumanya wana order kibabegete nendelie banyora na ali abatanyora twatebiryo mu admin mu sub county admin oteneda mangana maliogo na ekendege getenene paka maliogo ikirons for town abantu bali in charge of facility batokega elinde on Monday to make sure na maliogo achide sinyagitari aso mpangilio romi Boigonigo agania omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kurua egali enene asoko enekibuna amaliogo ngo ikale asenchera endonge ntotage titona go waste time tigaba umugavana achake gazi immediately atugorire gali yo korenda amaliogo chi ambulance ngitali nchibura timache inere gazi gavana ko develop county kinga kecho boigonigo agania omugavana koenekia amagendero ase chinsemo ao korende omorobeli yoni goteneni gwago ikali tukoria Jumatatu otherwise this one will happen on Monday tutoganya on Monday nituwatro Frida Kerubo Ndizi TV Mbia mono Frida Kerubo ase oroboti ororo kirano korwa ase bunge ya Nyaribari masaba togotena nayo nigo abaunchurira korwa ase chiro yari gomeyo gotoka ase county ya Nyamira abeso kire na kwemurunganirio gotaigorwa we chiro yo egento baganiria serikali ya county ya Nyamira kwenekia bunango baigorera bare chiro ere na barabubegenderere bya aso bunchurire babo bunenchira yamo yogo kinya uchumi ase Chinsa mecho murikeito Josephat Amisi na ikirana ase chireyo Abaunchoreria ao imeye chiro erigomeye gotoka mie constituency ya Kitutu masaba nigo besokirie na kogikeria chinka kitintambe chenyaleko bachikoirwa amono botenerebe county Nyamira elio kweneke bune chire yo yanyaleko bekoigoro bene eligo konya abaunchoreria abo ase bokoreri bwabo bwakira lituko bono gaiganeri goma ekiro ntobwatie to chandege abangina tuchikoreta gototuwe kare mbura ya tuwe bintu bito byatwerwa bono ntubwatie stoko beka nonye na mutumba tobwate twasinywe stoko aneke Abonchoria oboigo nigo bamentire ngechire yanyaleko bekoira egekege tambe eyaire anene ebintu ao ebyanya tokobikwaga chwa ase chire ebyanyaleko bikosaleka kubatekana no gotaigorwa bene gwechire yo Maria tanga kutereso soro saito nerigoma district nerigoma ende sema ya Nyamira
chiro ya rogoroga iga twaburwa stuko kana chinyanya chichumbi tomenyete isiko tugwate no rasto kanyera chinyeni sabe serikali ya kaunti ya Nyamira amaendeleo ale ligoma nonyabo abonjoria oboigom nigo basabiro botenerwe kaunti ya Nyamira bonyare ko bokwere gatambo kiraso bwango na koena kiabune chire iyo nyare ko bagikugirwa bene elio inyare ko bagikonya abonjoria abo ekagachwa amachenga agule kono ntoro tige itogo chigochi ntobwati none ibande bitokone twachire kuganya baigore bangire gotoigorera aigo senya libokare omwa musio itonga yokare natutwa chandekire mutari gwacha motoigorera chiro itembe natutwara magenderero gaki gotogo sabanga ki account ya Nyamira gaki serikali etago tokonye toigorera chiro babegete gaki tangi chonse bakabeka tiatago iromera ebinto babegete biatago biakire gono otosumbogete Chinga kigeta seni Ndizi television kiaganete konyororo botirwa bene wetera so munyakirego no mutenere bwe chire yo niganyarate ko bakoenekia ko reporter kigeta seni Ndizi TV korwa award yeligoma yego tukaime constituency ya Kitutu Masaba ime county ya Nyamira eriterane Josephat Hamisi Miyamano murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururu ikranuri tkolia lero nigo abaunchorire korwase chiro ya keroka besokia eryo kubachora abarayibabo abubara chikobara bunenchire mu yogukinya ubonchoriria ase ensemejo gokwana magega yokonyoro bubui bwekerogo kyo bonyakerogo Frederick Kibaki nigo akambu yago chiase bare bonsi baba kumochora nagotana nigo arachewekirania abokoreri bwaye asenchire bwenerete asane namubori omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kwene kiabunanko bakorerare amagendero asechireyo anena so kubabekera ebiriri eriyo korobya obokoreri bwabonchoriria serikali ito ya Kisii County asaba toena basi bakabona iga gabana simba ajete gotebana igari soke choke biashara aende gotokenda na inga gotebia bantu ndabanya biashara neri na tutagete mutangani gabana ofisi yayo batokonye kwagakiri chiro eria abangira baito barega n'abanyabiashara bakiri bagana kuwerwa egere kujweka kare mbura ya iki bangina ngo tamabarire bintu wandikira bari yetara biyetwa musabana wetera kare gabana gatokonye egento kende ya kabire itauli ya keroka egere tiaze sabi wetani kitauni cyose asogwetero burayi gabana n'abawo sabaye serikali egere keroka errekane na neya biashara togenderera buso na intwe etauni yenko batori toko bikibesa kiro mwaka ntotagete keroka enyore budget ekonyara gwekinegia ababwatani ao nabo igebyombe ao nigo byaganiriye gose byaboriwe gosira basbati anene ase okobama baga yemeremo nabo igo oburayi anigo bayakwana chinga kibamirana ase University ya Nairobi asbata yabnechne chingaki abasbati babwenerete wekinya. Look at women who advance all the way like in academia to full professorship. You know, the number is very, very small. So what is the problem? Why do women just want to be, you know, at the lower levels? And yet, we'll complain when decisions are made that are not favoring us. So, again, something we are interrogating. Equality and empowerment of women in the water domain, which is necessary in achieving water and sanitation for all. Let us have tangible actions that discourage norms and stereotypes that disadvantage women and girls from seizing available opportunities to excel.
Kubwatkana no kuburwa kuburendi okugendeta kwenekigwa Amayia County ya Laikipia nigo bone nsemo y'abamenyi korwa Laikipia East Amayia County yo besokire na kugania serikali kubwatirana ne wizara uswetera se wizara y'oburendi waime na baigo wizara y'oburendi kubanekeria oburendi boisaina sensemeyo abamenyi abo anena baunchoreria nigo bemurunganire okoira na inse ko oburendi ntabatero na nigo gekobeka magimabo asa kongu na bego koreto boba tunaitwa Comfort ambaye sasa ako kitandani kwake nyumbani, amefunjwa miguu. Kuna mwingine anaitwa Michael Barcelona, naye alikutwa, naye akadhulumiwa, na kile kitu ni wezi ambao wanawaimbia pesa. Kwa hivyo sisi tungelilia serikali Bwana Kidiki aweze kuangalia katika sehemu hii ya Vyomiririe ili tuweze kuchungwa, kwa sababu serikali imewekwa ili ishunge watu na mali zao. Wote ambao wako Vyomiririe police post waondolewe mara moja. Wakipewa buduki na wakipewa warinzi, wakati ambapo watakuwa naenda kwa zile sehemu ambazo zinashukiwa ya kwamba pengine wizi uliotekelezwa, hivyo vifaa vimepelekwa pale. Abarundia bechigali nabo igo pigipigi nigo bagendrete koruwerwa egekurege tindi anene chinga kechiga chiemeyega asekeria baboriwe kuba maiso chinga kibare ase obokoreri bwabo abarundia abo nigo bagendrete kwewo bosemiane kiombekerie tenderete obosombi bwa para National Transport and Safety Authority NTSA asekeria baganirie abantere babonsi kwenekia buna nkoba bari maiso aya nigo bayakwana Amayia County ya Mombasa chinga kibarenge kurobo bosemia gochiasa runda bechipigipigi wetania eriweyemo. Tukishirikiana na NTSA na shirika la watu ili kuweza kuwapa watu hawa wa bodaboda mafunzo ya kuweza kuwa na road safety, waweze kujilinda wanapokuwa kwenye kazi zao. So we are working closely with all those stakeholders to ensure that this festive season the number of accident reduces, and that's why we are here. The aim of this event is to increase road safety. During this event, we will have here training area where all riders will be trained on road safety aspect by NTSA. Tunaingia Desemba, tukiingia makojao, ile masala kama Mombasa tumepeana kipaumbele ni kwamba masala ya usalama wapi? Usalama barabarani. Kuhakikisha kwamba riders wanakuwa trained kwa masala ya barabara, na riders wote wa Mombasa waende shule, wale wana vibali wapate vibali, na wawe na insurance kwa pikipiki zao. Ndio wakati kumekuwa na shida inakuwa na unafuu ya kusaidia kwa pikipiki zao. Ndio wakati kumekuwa na shida inakuwa na unafuu ya kusaidiana. Mwancho murigereri bano no gusegeta kogendrete korwewa nataria se abarundia boka abapara nabo igo twensi kwenekia buna nko babutore maiso nabo igo kwerenda inyora buna umutinyo yega narie meyege menke gokorekana nabo igo naria mangana manke aguchie akorekana igo buna yo mwancho murigereria andonsi asore nere buya obego kwerenda asekende yonsi okora ase ande onsi ogochi erio nario rachie komenya gose komenya obugima burobuya ase amatukare bosio oikiraga nongo korera Amayia Chinsa Isato asenchera ere yobwekiranu gwakira ngambia mono asogochora kurigereria Ndizi TV na bobwansu bwomousi nyora buna nabo kwendera gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube to watwetera Ndizi TV News na bogo twitwetera @Ndizi TV News aso mutandao Twitter baigo ase website yetu ni ora tonyora wetera www.ndizitv.or.ke erio togendre gosangana ya mankeria tariane Evalino Sero ulitwakwatana nere kweneke awikera sensemo imanyererio nigakorwo kwa Joshua Uta na baigo Petronila Mokeira korwa sensemere okoineke buna chibichanerio gicha wikeire asenchira ya bene tokukaneria uburigereri borobu ya chinga kichonse na baigo obutko borobo toireru.